Molweni bhotani lotshani sanibonani dumela ngithobela ingxolo. Good afternoon, ladies and gentlemen. Sendlo ezinkulu makhosi amakhulu bayede thokozani camagwini elisedi khanya. Mama Nonkwenkwezi back with yet another piece of wisdom. Bethuna, I decided to come today ndifuna sincokole ngokuzinceda komuntu ogulayo, even ongaguliyo. Zikhona indlela ezikhoyo, you understand, ezingafuni imali, ezingafuni into yoba uyofikela egqirheni okanye exhweleni okanye enyangeni okanye esangomeni okanye kumama umthandazeli umprofethi njalo njalo. Ngelinye ixesha uxakanisekile, ubomi bakho bubambene, izinto zakho ziqhinekile, awunayo ne-2 cent. Uyayiva ke ngoku yoba ungayochopha kumprofethi, ne-50 rand le awunayo. Kodwa iimeko zona ziyamekuza. Uyayiva ke ngoku ndifuna mna uba abantu bangalahli ithemba mani. Masingacingi into yoba uncedo soloko lukomnye umntu. Sometimes iingxaki zakho, uncedo lwakho ngelinye ixesha lukwalapha kuwe wena siqu sakho. Of course thina, you know, zangoma zitrendayo ngoku, magqirha trenda. We want you to believe into yoba ayikho enye indawo uzawuncedakala kuyo, funeka uze kum. Because kaloku silambile bethuna, nayo i-recession kuthi sonke nani sifuna niqongqothe ezo zipaji zenu nizoziqongqothela apha kuthi. So sizayibeka imekuze imeko. Uyayiva ke ngoku sigxeke noomadubula ngoku abanivasa ngabo noko baphekuze, sithi hayi umadubula akasancedi. Ndingazi uba umadubula utheni, utshintshe ntoni ngoku week mhlawumbi efemini akase-measurements zitshintshile, ithini le nto. Uyayibona, siyagxeka ngoku left right and center because wow funeka nize kuthi. Sukuphela mandla. Masiqale kule ndawo. Umntu oxakanisekileyo, even if let's say uzawuya egqirheni, uzawuphela usiya egqirheni uyofuna uncedo, kodwa khawuqala phaa kuwe kuqala. Qala ngokuzila, khawukhe uzile uzole. Umamela amabandla kokwenu, uba akho nto naba nokuphathela yona ngalo mzuzu uxakekileyo, ungekayi kummelwane uyofuna uncedo, qala phaa kuwe, ulikhangela phaa kuwe. Zila uzole. Kukuthini ukuzila, mhlekazi omhle? Uyayiva, ukuzila koku kukuthula uthi cwaka, usuke endaweni ezinengxolo. Ithi loo nto leyo suka ochukwini. Ngezo ntsuku uzisikeleyo into yoba mna ndizawuzila iintsuku ezintathu, ndizawuzila iintsuku ezintlanu, ndizawuzila iintsuku ezixhenxe, iintsuku ezi-21 njalo njalo. Zazi into yoba ngelo xesha akho msindo. Ukubana ngaba ufumanisa into yoba kukho inxushunxushu ecaleni kwakho, wena uyazikhwebula, awuxoxi chuku ngeentsuku zakho zokuzila, awuhambi ithaveni ngeentsuku zakho zokuzila. Ixesha elininzi uba wedwa, ube namaxesha okuthandaza, ukunqula ke kwabanye, amaxesha okukhanyisa izibane. Nithi ke kukuphahla, ukhanyisa izibane, uthethe nabantu bakokwenu, izithunywa zakho. Awukazi kosiyazi aba basithi basenokuxokisela. Kuqale kwaba bakokwenu uzile. Makhe siqale ngeentsuku ezintathu, umzekelo. Nintsi ke indlela zozila. You can Google indlela ze-fasting. You can fast the whole day,
the whole 3 days awutyi usela amanzi ukubana ngabe ungumntu ohealthy ofit ongenazi high blood naziswekile. Omnye uzile kusasa uyotsho late uzixelele ifast yakho uzayibhreyikha ngexesha elithile, mhlawumbi ngo-6 uyayibhreyikha ifast ufane ke ngoku utye, but nalapho awutyi uyaqonda umthebelele, utya nje ukubamba umoya. Abanye baphunga iti xa bezilile, abanye batya ifruthi ngelaa xesha labo lobhreyikha ifast, de iphele laa 3 days awuseli tywala ngeentsuku zokuzila. Ukhangela impendulo kuwe ngelaa xesha, intliziyo yakho iyadandatheka, sondela kubantu bakokwenu. Ngelinye ixesha umoya wakho uyakuxelela into yoba ingxaki kwalapha ekhaya. Umthonyama walapha ekhaya awuzolanga wona kuqala, uzawubona mani ngamathongo. Amathongo akho azabe esitsho into yokuba ikhona ingxaki. Emathongweni uleqwa ngamapolisa, kulipolisa kulijoni nje kukhangelwana nawe okanye nekhaya lakho. Zinkomo ziyakuleqa emathongweni, kuziihelikopter ziyabhabha kufunwa wena ngamapolisa amakhulu. Uyayiva ke ngoku? Ithi loo nto leyo umthonyama wakuwena awuhlelanga kakuhle ngelaa xesha, amazulu azawuthi umsamo umanga kakuhle. Xa kunjalo awuyi nasemaxhantini xa unqula uthandazela impendulo, uyaphuma phakathi nekhaya uye ethafeni apho kungekho kulobani khona. Khangele ethafeni, sikhangela iindawo ke esizithatha uba zingcwele. Ziindawo ezinjani ezo, mhlekazi omhle? Sikhangela iindawo ezifana nesiduli, umzekelo. Nalapha ezidulini vulani amehlo. Thiwa ubona isiduli uqonda uba nasi isiduli mandiguqe kule ndawo. Siyathakatha nothakathaka lokwesidulini. Khumbula xa silahlisela kwasezidulini, xa siyoniphalazisa sinikhupha amadliso siniphalazisela phi? Ezidulini. Sijonge isiduli uba khange khe sisetyenziswe na. Sikhona isiduli ubone into yoba esi simile okutsha, besikhona ebesingaphantsi, mhlawumbi sasigrunjiwe kwasetyenzelwa kuso kwangcwatywa inkukhu, angekho uyazi. Kube khona ezikipa you-understand, kuthiwe kuzawuthiwa mosiza nento yakho enentsila yakho ntontontoni xa ulahlisa ingcwatywe phaa kwesaa siduli. Uthi wawuthi wena nasi isikipa sivelile ngomkhonwana, awuthandazeli kwindawo enjalo. Ukhangela isiduli osibonayo into yoba esi siduli asikaphathwa. Uphathe amacuba akho, izinefu zakho, ikhandlela, uyayiva ke ngoku, ulayite phayana, ubashiyele icuba, ubashiyele imicinga, njalo njalo. Kukho lo uyaluze emva kwam. Ubana ngabasikho isiduli ngoba sizawunqaba kwezinye iindawo kuya nangomhlaba, khangela indlela eyithwani eyicross ephambanayo, indlela eziphambanayo. Yeva, 4-way, kodwa indlela yesintu. Uyonqulela phaa. Mna ndiphatha nomilimili ke, uyeva, and umilimili ndizawushiya phaa nezinefu namacuba yonke into. Ndifuna abantu ndithi ndincokola nabo babe bebhema kwelinye icala. Uyayiva ke ngoku? Kwezo ntsuku unqula uthandaza uzilile, vasa, unayeza, khawukusebenzisa Iziwasho. Khangela apha endlini izinto ezikhoyo, umadubula uyasebenza, udibanise nespirit, methylated spirit, udibanise ne-cough salt, ufake i-cayenne pepper, ufake i-camphor eligaqa uyigubi ibe ngumgubo, ufake eucalyptus oil, uvase kwezaa ntsuku zonke njengoba uzilile. Simele nge-sunlight, uyenze ibe lichebekyo, uyilahle phaa kwasathane la machebekyo ezimane ugqiba uvasa. Uyayiva? Qha ukhe ubone uba uzufumana mpendulo na, wandule ke ngokuza kum. Camagwini bethu nani, mandishiye kuloo ndawo. Chosi.